Merhaba arkadaşlar, ben Necdet Hoca. Face'te dersini yapmış olduğumuz, video derslerini vermiş olduğumuz English on Phone, telefonda İngilizce setini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Birinci ders, ikinci ders, kullanma kılavuzu nasıl çalışılacak? Her gün bir ders çalışılacak ve burada toplamda arkadaşlar 60 tane ders var. Bilginiz olsun. Toplamda 60 tane ders var. PRATİK İngiliz video derslerin kartı, kapağı. Meeting and greetings, nationality, personal information, describing people, apologizing, answering the phone, telefona bakma, this is my friend, family tree, aile soy ağacı, kütük ağacı, weekly activities, hobbies, let's do it, what is the weather like, hava nasıl, keep fit, form tutmak, spor yapmak, shopping, can I help you, yardım teklif etmek, school days, okul günleri, what did you do last night, dün gece ne yaptın, what did you do, ne yaptın, what are you going to do, ne yapacaksın, are you going to swim, yüzecek misin, when will you play tennis, ne zaman tenis oynayacaksın, do you mind if, mahsuru yoksa, what will you do, ne yapacaksın, taking pictures, resim çekmek, air travel, uçak yolculuğu, railway travel, tren yolculuğu, at the cafe gibi toplamda arkadaşlar 60 tane dersimiz var. 60 tane ders var setimizde. Ve bu 60 tane ders, günde bir ders çalışırsak 60 gün de bitiyor. Yani 2 aylık bir program. Kartlarımızı edinirseniz bunların çalışma metodu, çalışma şekli burada kullanma kılavuzunda var. Kullanma kılavuzu da elinize geçmiş olacak. Günde 3 defa 3 seans çalışacaksınız. 30 gece sesli tekrar, 30 sabah sesli tekrar, 30 da gün içerisinde tekrar yapıp bu dersleri size kavratacağız arkadaşlar. Facebook'taki videolarımızı izleyeceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu işi en etkili bir şekilde öğreneceksiniz.